Haleluya. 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 Ke leboge e ba nyedile go fa moruti gapola re go leboge ke bontšhe gore ye ba ntša lena ga le ruta fa rena re a golela be re latlhile bana le re botsa gore ba late re a ba lata ra kgona go phologa. Haleluya. ye ba ntša rena ja lena ja re phološa ka le re botsa gore re tlogele kgarebe ke dintšhi rena re a tlogela ba kgona go golega. Haleluya. ke naka go bontšha gore e ba ntša rena moruti nna ja re gola re a phela ka tsona then go rata gore batho ba kwe gore ba tla ba kgone go phologa khutwa bele batho malobanyana ko mane batho ba bapala ka kerekeng gore nke nka ba batho ba lemoga batho ba bona gare ga beke ba ne noši ga bona gare ga beke go le mmerekong wa gago ba o le ka gae go ba o le papading tša gago o lemoge bophelo ba gago gore na buang ntle le ge o ekwa di fela jaaka mo kerekeng ge di gotse fela go le gae o no lemoga bophelo ba gago gore bo buang khutwa modimo a bele batho re kwele buka ya lekgono he re go itemoga motho a ditemo gore motho a itemoga ko gore a tinyake gore a tsebe gore yena ke ena mang goba bophelo ba gagwe bo eme bjang. Haleluya. Pele batho ba ka go lemoga bone o itemoge pele bothata ke gore Petros o ile a lemoga ke Paulo o ile a gana gore Petros ke leswika ka lebaka la gore a mo kgweditše a ile le ba ntle pele rena re ka tla go lemoga gore o ne o buang wone itemoge pele. Haleluya. Go te temogile o tlo kgona go te tseba wa kgona go phafoga wa te bona gore o eme positioneng e seng ya gago goba ga o positioneng e right. Haleluya. Baphelo a rena ga a šešelekane ke gore o paletse ke sekolo ga a šešelekane ke lebaka la gore mohlomongwe wena o hloka mmereko ga a šešelekane ke gore one mohlomongwe o hloka lenyalo goba o hloka masea o eme pele ke rong. Josefa ke a le ka mo gare ga phalisi ya mošate e lengwe la matšatši o direga gore mosadi a kgoši a re a mo lebeletse a bona a ne kganogo mo tona modimo le re ge Josefa a le ka mo phapošing ya go hlapela mosadi wa kgoši wa mmatamela then o kgopela mapai le ena mara Josefa o re mo go mosadi ya kgoši gore ga go kgone ke gore nna nka tsenela mapailwene ka lebaka la gore ke hlompha mongwe wa ka. Haleluya. Mara mosadi wa phegelela gore a tsenele le ena mapaile tsona modimo le re mosadi o mmotsa gore gona tseba gore mongwe wa gago ga a gona ka mo mara Josefa ge a araba mosadi gore ge mongaka a se gona ka mo nna se ke se tšhabago ke tšhaba leitlho la modimo. Haleluya.
bontsha se sengwe a tsa ke bona gore lebella bophelo ba ga gore ga ga beke gore bua yes rena o ka no rutela ra se ke ra go bona Hallelujah. Amen. Go to heaven. Amen. Ke be ke sa tlhola ka leihlo gore Josefa ana a lemoga gore go ne leihlo le le dulang le mo lebeleng ene ke tlhathola gore ga re ga ke yes go ne ka mo gore phela ka gona go ne tse re diriago then re gapeletša gore le baruti mo tseleng wa seke ba re bona gore re phela buang re gapeletša ka mo gore ka gona ka gona gore le batswadi ba rena ba seka ba re bona gore re phela buang mara bothata ke gore leihlo la modimo le lebeletse potšišo ke gorena wene ka nako ya gago ne go le noši sathana go kgweditšego leihlo la modimo le go lebeletse o dira eng Hallelujah. Ka leihlo la modimo le go lebeletse le go bona wene o dira eng mara kere Paulo ana a hana gore Petros ke le speaker ka lebaka la gore a mo khweditše a ya le bantle tane o rata gore ka re go khwetša wena re go bone o le motho a mohuta magoba re go bolele jwang batho re hloka go kwa mana banna re hloka go kwa jengwe ke fa batho testimony ke ba fa ka nna kere nna ke ile ka no fail class engwe ka lebaka la go senya go kwa haleluya a ka finisha ke lebaka la gore ke palelwa nne ke no finisha go no kwa ka mo sekolong tene bo gone ke itika sekolo mara nna ke tsana le shubeng tene ga principal mo botsa ke mo ja bona awa le ana mo le shubeng ke gone go tsana ka gare ga yara ta ke gona go arabishana le ka go sekwe ka faila Hallelujah. Ke fedisitse ke mekgwa a ka fisa gore ke a palelwa ke fedisitse ke mekgwa ya bona le bana la gore ana mekgwa ya gago ke yone go ya gore go ke mmereko ana mekgwa ya gago ya go nyetša batswadi ba gago ke yone e dira gore ka sekolong o seke wa phasa ana mekgwa e ke yone e dira gore pale go fitlhela ke lenyalo Hallelujah. Let's unyaka le siama na mekgwa gago ga go tshwanela gore wena o ka ba le o sa le monnyane ka koloro o ka ba le ka baka la mekgwa Hallelujah. Ha o fedishe ke selo mekgwa ba swa mekgwa kwana go be o le December batho le ba tswaletse dikereke December batho le ba tswaletse dikereke bona go shumone fela ba re ke makarapeng batho le ba itebetse ba ile makarapeng Hallelujah. A tla go tšea go la fase nna ka go hlatholla thongwe se moruti re nakong engwe ya meboya ba bo batho ba sa lemogeng gore re nakong ya meboya go na le meboya e swere batho mara batho ba sa lemoge gore ba se se ba
usaphola Nkosi yami Nkosi sikelela arena ke dingwe tša meboya a ke le botse go ne di arena ke dingwe ke di arena tša meboya mo batho ba khupago meboya go ba tšeago meboya ntse ba sa lemoge bonang spirit sa entertainment se kotsi ka bolo ka gore se bose spirit sa entertainment o le go tetebalela ga botse go tlhapile go ya gana mo spirit se gore o apara bjang o tetebalela gore o meka pele bjang mo tetebalela gore o apere bjang pele before ya ka mangolo no le bana moaparo a pele teng o sepele o tlo gona go bona ga botse gore mo wena o entertaina meboya a ke le botse gape mos ke na ka go fela ke na ka go fela ke ge megatlhile ke kgagale polo mo le mong ga lona meboya ye mengwe yona e atlecta ke rena le ka meaparo ya rena e atlecta le ke rena ka mekgwa ya rena dipolelo tša rena re atlecta meboya ke a dula ka godimo ga rena go na le batho ba gopilego meboya mara ba sa tsebe gore ba swere ke meboya ganye o ne go lena o nyako gore o swere ke moya o le ka bone mara ga o lemoge gape bona ga ba ga entertainment go le music gore gore o kgona go fitlhela ka gare ga kereke teng wa swara motho a se ka nyaka o ka bangeng a tholanya ka o opera a swere ke moya naka o dula fatshe ka lapala gantšhi ka se dule fatshe ke naka o lelemoša se sengwe ke naka o lemoša se sengwe o ba le kutullo tetina ke tsorela e balana ga ne ba le re nakong ya meboya go na le meboya go na le meboya e mengwe e seven o go gopola ka botse ko mongwe wa go ita ke pelpiste moya o ke moya wa kgomo ya go tsena go ngwe sekgolo ke moya o le gore o bereka ka seswantšho sa kgomo a dire batho ba bale ka meboya ka ne moya o nyaka mo batho ba katarileng gone ke mo moya o bereka mo batho ba katarileng ba goba ka nna bontse ke mo moya o bereka bontse o thoma go capture batho ba bantši ga o bala mo ka Genesis chapter 6 e bolela ka meboya eo le gore batho ba bone ba batla mo lefatsheng a kgatlha ke dikgarebe tša mo ba robala le bona a ba fete gore ba bona modimo a ba raka a go kgonege gore ba ka tla lefatsheng a go kgonege gore ba ka le godimo meboya bona ka e mo sebaka-bakeng ke mo o bonago dithapelo tša batho ba bantši di sa fitlhe go modimika di fitlha mo godimo ka batho bo ke to moruto mo e bolela gore ka batho ba ile ko thapelo ba kgona go rapela ga ba rapetse batho ba kwa ke meboya e mengwe pele meboya e mmereko yona ke go distracta mmušo wa modimo gore o se wa bereka batho mo se ka function kane rena bala ka bakresta especially baswa re tshwanetse gore re lemoge ke re le phela ka fase ga meboya le lemoge gore re phela ka fase ga meboya ka tshwane ba
viens me rendre face pour ta copa. Avant de t'attaquer, qui a fait, j'ai appelé le bouton. On a quoi aller à les Qatar à la voiture. Les binards, on a. Papa, on a le tsebo gore ba l'initiate le me bona. A tro ga le tsebo gore le tseng kwa. Go nna batho ba se tlo ba sacrifice ba rekisitse maphelo a bona. Ka se tshwana nna gona go le one man show a tsaka state mo tloka mo ka ba tala ba ya mo. Ba swara ke me bo a ba initiate a swa be ba bua. O go tse dikotsi tsa gona e ba ke ntshika gore madi a bona a nyake ga tlhokela. A go tsora lang kwana a swa madi a batho a nyakela a tlhoke be le di khotela le ka magara ka territory ya me boya le sale mo just because of go mo nyaka go bona go shibishi tu tlile mara ga o le mo no wilo ke pleke a wa so le go mo a ke mo ne mo ga no go tsena ka gara phapushi ka gore a kwela gore nna ba mo le gona ana ka mo ga mara le rena ba go tsaka ka mo me boyeng yeo go tla nna ba ba ke di go se di concert ke di go se ka bo festival ke di go se riaya tana ga di fitla go ga re tsebe gore ro dira eng banna ba hlatswa ditšhelete tse ba di utswitseng kwa ka lena mara ga le le mo gore le nna le ba phate ya bogodu le ba borile